Hola amigos y amigas de YouTube, soy Andrea y vamos a practicar inglés. Esta noche vamos a practicar la pronunciación de TH, que tiene dos sonidos en inglés. Entonces tengo una presentación aquí con ejemplos de los dos sonidos. Primero, tenemos un sonido de TH que usa la voz. Entonces, tienes que poner la lengua entre los dientes y necesitas soplar, pero hay una vibración en la lengua porque estás usando la voz a la vez. Entonces, el sonido es hay que poner la lengua entre los dientes y usar la voz. Por ejemplo, repite por favor. The, there, this, these, then, therefore, bother, mother, brother, father, them, they, their, though, although. La palabra the, a veces se dice también the, es el artículo definido que significa el, la, los o las en español. The, por ejemplo, the book, el libro. Some people say the book. También there significa allí. This, este. These, estos. Then, luego o entonces. Therefore, por lo tanto. Bother, una molestia. Mother, madre. Brother, hermano. Father, padre. Them o they, que significan ellos. Ellos como sujeto o ellos como objeto. Depende de la palabra, depende de la oración. Their es su. Their es ellos son, como they are. Though, aunque, o although, aunque también, otra manera de decirlo. Pero el sonido es con la voz. El otro sonido de TH no usa la voz. Todavía tienes la lengua entre los dientes y tienes que soplar con aire para hacer una vibración pequeña, pero esta vez sin la voz. Es un sonido muy, muy suave. Por ejemplo, through, through, thorough, thimble, Thursday, thermos, both, froth, moth, broth, thought, thumb, thing, thistle, thin, thick. Through es a través de. Through es el pasado de throw, to throw, echar. Through, el echó. Thorough, detallado. Thimble, el dedal. Thursday, el jueves. Thermos, el termo. Both, los dos, los ambos, los dos. Froth, la espuma. Moth, una mariposa nocturna
o una polilla. Broth, un caldo, una sopa. Thought, un pensamiento. Thumb, el dedo gordo. Thing, una cosa. Thistle, el cardo. Thin, delgado. Thick, grueso. Entonces, ¿cómo sabías cuándo usar un sonido o el otro? Hay que practicar, hay que tener contacto con las palabras, experiencia, hay que escuchar, hay que practicar y repetir. Y con el tiempo, con las horas practicando, con el contacto y la experiencia, vas a saber. Entonces, por favor, repiten todas las palabras y nos vemos la próxima vez. Gracias.